Joto no lamchak sawai YouTube channel dei khe tini nang buskang wo khupokta tuibimo khe Kanchanpur Moyol, Dosda Haphai, para khe Helempur. Akhe brang para wo tini yo Madhyamik bai 12 pass ongnai bangmo ni baoh panda wo tini yo brang para kho bai khe ye khakchangmo khe ye tini brang yaphaihlai ou, Helempur para ni brouh bai khe ye. Tini yo aboro wo mayag singnai chini mannang, chini bromnang Pastor Samson, bini khou dei khe chung khnamai ou. Aboro Helempur ni tini yo 12 bai Madhyamik wo pass ongnai rao, tini yo nouhchi bai nouhchi noi porenai rao, bodei khe ye brang porelai tongmo no tre kha kar ya nai. Akhe tini yo drugs khaoh bai betha khe bang tongmo ni baoh panda wo abo ni tui yo pho brang sa salai ha, para kho wo. Brekhe tre buskang wo lekha snungmung khaoh bai, brekhe tre haba kamai nou hing ye aboro wo bodeima rao pho brang kau salai ha. Kha ha khe bale education awareness campaign khemo dei no hai education awareness khemo se. Are bo ye chung bodeima brang para khonching yo pho tre zaga wo pho chung snung lathaima chung nang ou. Are bo ye betha kaham khe ye bo chung yagmo, rai yagmo tini yo bodei khe ye mma-mpha rao no sirimo, mma-mpha rao no tini yo chá ni kroi pho bsa mtui no saohthaih phrung ye, houhba haba khe cháphi pho, tini yo nouh rao buju kroi paiphi pho, tini yo bosi boi yo bodei khe lekha phrungmo khaoh bai bsa mtui rao no taha haba kari nai bai khabahchamo khe phnuhmo ni baoh panda wo para bsing, para kho ni brouh rao bura burchouh mma-mpha rao no pho taha kha kari nai ni baoh panda wo brang no lasing ye, akhe chraiha rao bai lasing ye khe, khemo rao le betha khe kaham khe ye khakchangma suh khe ma tongphi ou. Are bo ye buskang rao wo le tre zaga, tre para kho juda, boi boi para nching yo pho chung bodei khe khelai mai khe hamnai hing ye betha khe ma choung ou. Bodeima samung kaham le chung snung lathai se. Are bo ye para khonching yo bodeima rao phnuhmai ha hing khe, akhe abo ni loge wo no bo drugs ni kau tui ye pho no samai khe, chung kaham lama bai hing ye, tini yo pho no chung le being no nai ha si khe, being slái tola khe ye kakhlai temo khe bodei khe ong ya khe chung chini jati no buskang wo haba kaham khe la tinangmai ya ong nai baoh panda wo. Are bo ye taoh wo chung phai di, boro wo samo kau, salaimo akhe songlaimo chini bromnang Reverend Pastor Samson, boro wo bung kau sa ye, kau khnathaoma khe sa khnarimo, tini bo bini kau dei khe chung khnalai na. Tini yo nang bo program khemo le tma ni baoh ye khelai mi klái? Tini khe chung bo taklai yo je matric pass nai bai 12 pass nai rao no tui ye chini Helempur para ni first je felicitation program wa ceremony chung khe ha. Bo 2022 je academic session wo pass ongnaima matric level ni khe khouhsni, akhe 12 level ni khouhtham joma wo dojona taklai khe 100%, 100% je board exam rinai rao le pass ongphi mi. Abo ni bsing yo ada le first division, pano division level, bai phimo bai khe bai khakchang mi taklai chung bo program khe ha. Are ni bo chini buskang bahchanai chini student, akhe bini guardian rao bo student, tini yo bai siya ya, nai rao guardian rao taoh tongpai ou. Ang bo ebare khe khakchang ha. Khe taklai ni khuti bo semai rao buskang rao pho no pass ong ou, semai pho pajona pass ong ou. Hing khe bini skang skang rao pho no pass tong ou, arpho taklai ni khe 100% pass chini para wo mai ya. Khe bo ye tini yo khakchangmo thaohmai ya bo ye. Taha education ba snungmungma rungmo ni jila bai pho sisraolai bini nai, khaka mai nai, awareness pho no ha. Chung joto no jate boro program rao nai ye nuh ye, snunglai snunglai khe janja ni bsa rao no pho buskang wo rungmo jila bai yapri kaham selai mai nai. Tini bo program wo sudu bo thaoh ya, chrai khnai no brekhe tuithe nai, tini bo generation no drugs abuse ongpai ye, bangma chraha rao no stongpai tong ou, abo drugs rao jate awareness nang ha, borao chini student rao, taoh ni young generation rao borao effect yama, borao discussion chung tini chounglai ha, khelai ha, aro ye bari khe tongthoma khe ma tong ha je maisihnai guardian respect ma khe o brang joto no chung brom ri ou. Abo ye tini bo program je sponsor khe nai, tini sikha no rungmo no hamya nai rao, educationist para khoni bsing rao je bo program rao tangmai bo bari khe khakchang bo ye joto no khum ye aini kau rao sung pai re jang. Acha, nung satro ni guardian ong ye, nung joto bo pass ongnai rao, are khe tre buskang wo rinai rao, tre porenai rao buskang wo, nung guardian ni hisab wo satro no le kma kau kchai mchu? Kaham kong khe porenai mangnai. Joto aini video nai tongnai rao no khakchangmo saphi ou. Akhe taoh wo nrao je nai ye phaimo rao le bari khe ye chung tuisalaimo se chung ching chung wo. Are bo ye aini channel no nang tang tong khe subscribe khe nai, akhe share khe nai ba panda wo nang no kau kchai phi ou.